dat Middelnedderdüütsche vun rund 1200 bet 1600. De noorddüütschen Koopmannslüüd in de Hansetiet weren bannig mächtig. Dat harr ok dormit to doon, dat se schrieven kunnen. Se müssen nich mit ehre Woren dörch dat Land reisen un kunnen de Geschäften to Huus vun ehr Schrievkamer utföhren. Ehr Spraak, dat Middelnedderdüütsche, weer de Lingua franca in't nöördliche Europa. Se is nich bloot in de Städer un an de Fürstenhööf snackt worrn, sünnern ok schreven. Egal ob Breev, Verdrääg oder moie Literatur. Eerst in't 16. Johrhunnert hett sik dat Hoochdüütsche bi lütten insliekert un ok dörchsett. Ok in de Kanzlien un Schrievstuven Noorddüütschlands is Nedderdüütsch verdrängt worrn. Hier en Kontorhuus ut dat Middelöller. Dor geev dat binnen in't Huus to'n Bispeel en Schrievkamere, Schrievkontor. Un dat Huus harr ok Finster. Un binnenin ünner annern ok en Handbecken. In'n Keller, dor luer de Katte op de Müüs un dor stünnen Tunnen mit allerhand Woren binnen. De Lüüd weren an't Arbeiden un Proten. Un na de Arbeit hebbt se sik villicht de Pantuffelen antrocken. An de Wand geev dat Tapisserie, in de Kemenade. Dor stünn en Stohl. Vun Ruum to Ruum geev dat en Door. Vele Handwarkte geev dat, de flietig topackt hebbt. Un an't Enn kömen all de Woren in'n Sack. So dull hett sik Plattdüütsch siet dat Middelöller gor nich ännert. Hier sünd en poor Bispelen för dat Middelnedderdüütsche. To'n Bispeel Beer is hüüt noch dat Beer, op Hoochdüütsch Bier. De een oder anner hett villicht ok mal den Penning dreiht, den Penn, den Pfennig. In de Köök hett de Kokesche, de Kööksche, de Köchin fein Eten maakt. Ja, un achteran is villicht ok mal en Book leest worrn. Dat is ok hüüt noch op Plattdüütsch dat Book, op Hoochdüütsch das Buch. Recherscheert hett dat Thema dat Middelnedderdüütsche en ehmaligen Student von de Uni Griepswoold, Markus Röhrbein. Ropkeken worrn is von den Plattexperten Johann Martin Frahm. Groot Dank geiht an de Carl-Toepfer-Stiftung in Hamborg un dat Lännerzentrum för Nedderdüütsch in Bremen dankt för de Förderung dörch de Beopdraagte von de Bundesregeren för Kultur un Medien. De Infografiken kann sik jedeen ankieken, runnerladen un utdrucken op www.lzn-bremen.de. Kiek mal in.